Laengz zingh Tin-Hungh baengh orn bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv duqv mangc duqv muangx nyei mienh muoz-doic ndau wuov nyei. Yie aengx gorngv taux naaiv da'hmz joux waac dongh yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz muangx nyei waac se hnangv nor. Da'hmz joux waac se gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei njoux en. Yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 17, 18 yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux naaiv baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo mangc taux Baulo caux Silaa zuqc wuonx jienv loh nyei jauv, yiem naaiv ndau wuov nyei Gong-Zoh Sou 16 zaang 25 mingh taux 31 yiemc hnangv nor gorngv, Ndamv muonz nyei ziangh hoc Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc taux loh nyei gorn-ndoqv. Dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc, zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. Gunv loz-jien nyie daaih buatc loz-gaengh nqoi nzengc, laaic duqv zuiz-mienh biaux nzengc mi'aqv. Ninh ziouc baeng cuotv ninh nyei nzuqc ndaauv oix daix ninh ganh aqv. Mv baac Baulo huon norm domh katv, Hoiv, maiv dungx hoic meih ganh. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. Gunv loz-jien heuc mienh lorz dang daaih ziux jienv tiux bieqc Baulo mbuo wuov, mbaapv njiec Baulo caux Silaa nyei nza'hmien, sin zinx nyanc nyanc nyei. Ninh dorh Baulo mbuo cuotv daaih naaic gaax ninh mbuo, Domh gorx aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx haih duqv njoux? Baulo dau ninh, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux aqv. Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh zungv maiv piatv. Haaix dauh heuc Ziouv Yesu nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Naaiv joux waac yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 mingh taux 13 yiemc. Tin-Hungh njoux mbuo yaac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei cing-nzengc mienh. Maiv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc kuv sic, se ei ninh ganh nyei za'eix caux ninh nyei en hnangv. Naaiv nyungc en yiem zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh longc Giduc ceix bun mbuo. Ih zanc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc njiec daaih biux mengh naaiv nyungc en, weic zuqc Giduc mietc nzengc daic nyei qaqv, yaac longc kuv fienx bun mienh hiuv duqv yietc liuz maiv haih daic nyei maengc. Naaiv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'9 caux da'10 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv, Se gorngv meih mbuo haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix ngaengc jienv Tin-Hungh wuov nor. Naaiv joux waac se yiem Hipv^lu Sou da'3 zaang 15 yiemc mbuox taux mbuo muoz-doic. Maaih mienh gorngv, O, yie oix zuqc zuov yie nyei ong, mv fai yie nyei die fai yie nyei muoz-doic haaix dauh, ninh mbuo jiex seix mingh, yie cingx daaih sienx Yesu, weic zuqc ninh mbuo nyei ong fai yie nyei die mbuo maiv oix sienx. Hnangv naaic gorngv, mbuo maaih deix mienh oc, zuov gau, piatv ziangh hoc, mv fai mbuo ganh gox nzengc. Maaih deix zuov gau mbuo ganh butv baengc juov feiv yietv saeng nyei, Kaux Tin-Hungh wuov fai kaux haaix dauh zungv mv hiuv duqv. Kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih deix youc ceux lunc yiem naaiv baamh gen, guangc auv guangc nqox, zoux ziex nyungc waaic nyei jauv, zoux gau ndau nyei ga'ganh mv maaih dorngx nzunc. Maaih deix benx baengc daaih ndau nyei, liemh zungv mv haih yangh jauv, se weic laaix ceux lunc nyei jauv. Hnangv naaic ndau wuov nyei, zuov gau, mv maaih ziangh hoc maaih deix gorngv zuov domh mienh daic fai zuov mbuo nyei ong daic, maaih deix zungv mbuo ganh zungv daic ndaangc, mv maaih qangx duqv sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic, ziang naaic, ziang naaic mbuo nyei seix ziang naaic baac ziang naaic piatv mi'aqv wuov nyungc. Naaiv nyungc mienh, Ging-Sou gorngv, yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh gorngv, Ei Tin-Hungh ceix bun nyei en, yie mbuo maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai longc miev fai mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv ziec nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz buov ziec nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac se hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh fai naaic laanh mienh maiv maaih qangx fai ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, fai zoux Tin-Hungh paaiv bun ninh horpc zuqc zoux nyei gong. Ninh nyei maengc dongh ninh haih zoux duqv nyei ziangh hoc, ninh maiv sienx Tin-Hungh. Zuov taux ninh zoux maiv duqv aqv, ninh cingx daaih sienx Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic, weic naaiv yie tov kuinx mbuo zuangx muoz-doic. Ih hnoi meih mbuo duqv haiz yie kuinx meih mbuo naaiv deix waac, maiv dungx ngaih fai zuov guangc meih mbuo nyei ziangh hoc. Oix zuqc jaax-nziouv zipv Ziouv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx ninh cingx duqv njoux. Maiv daan duqv njoux hnangv, corc aengx duqv zipv Ziouv Yesu dorh jienv daaih bun nyei zingh nyeic. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Tin-Hungh nziouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix, mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo zoux fu-sux Tin-Hungh, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu dorh jienv daaih bun mbuo nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo zuov taux mbuo butv baengc daaih kouv yietc nyungc zoux mv duqv, mbuo sienx se duqv njoux nyei lorqc, duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv baac mbuo nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv, mbuo mv haih duqv nyungc zingh nyeic aqv. Hnangv naaic se yie gorngv nzengc mbuo naaiv, tov juix Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh.